É modi pessoal, mo ki stadu pa la tudu trankuilu? N ta spera ma si nhos ba ta txiga, nhos poi gostu, nhos komenta, nhos partilha, nhos faze kontise, nhos sta na kel prugrama ki nhos ta adora. Novidadi Kriolu dja nhos sai kual é. Senpri ta traze nhos últimus lansamentus na mundu kriolu, tanbe ta traze alguns ki sta pa ben. I nes prugrama li N ta traze nhos un minis ki sta ta txoma algen pa kore-s mo. Nu ta ben diskubri-s i kual é di kel kore mo li. Bon, é más a frenti nton fika pa li. Mas por agora N ta traze-u Bu sta mutu avontadi. Sima eu sabe kel é un kontu novu ki sai resentimenti, nton sta na boka di pesoas, é normal ben sai múzika sobri isu. I sta ta ben sai dos múzika sobri es mesmu temátika, ku es mesmu nomi. Sta ta fala nhos di Un ladu sta MC Akunizé y di otu ladu sta Toru djuntu ku Nuno do Gueto. Izatu, dos múzika ki sta pa estreia ma ki dja nu tene un txerinhu di modi ki ta ben ser. Pur isu, nhos sakuta di MC Akunizé. Sa minis ki sa da so paradu Sa rapaz la ta brinka xintadu La na VIP djo sai ka ta fladu Dja bu sabi mo ku ta atxanu La na VIP xintadu ta brinda Fla kes niggas ki gosta di brinda Pa afasta pamo jin kre brinka Podi ben, podi ben, txo Podi ben, podi ben, podi ben, txo Podi ben, podi ben, txo Podi ben, podi ben, podi ben. Ago mo ki nhos atxa? Nhos atxa ma ta ben ser hit o nem por isso? Gosi nhos txeka un txerinhu di toru djuntu ku Nunu di Getu. Konvidadu saída bu ben ku amiga Bu sta mutu avontadi Bu ta filma tudu menus ken ki paga Bu sta mutu avontadi Trabadja trabadja bu dexa di pidi Bu sta mutu avontadi Bu ta prinde ta prinde ta pensa ka pidi Bu sta mutu avontadi Bu sta xi mutu avontadi Bu sta avontadi dimas Bu sta xi mutu avontadi Bu sta avontadi dimas Bu sta xi mutu avontadi Bu sta avontadi dimas. Na kumentáriu gósi N kre pa bu poi la kal ki bu atxa ma ta ser más top, MC Kondizé ou Toru djuntu ku Nuno di Gueto? Ah, skese! Skese nomi di novu múzika ki sai di Nuno di Gueto djuntu ku Toru, dja sta ta sirkula na YouTube. Tanbê otu son ki sta ta sirkula na YouTube é Nu Ta Kóre, múzika di Leno djuntu ku Augusto Silva. N ta traze nhos un txerinhu, nhos pode dipôs panha-l li pa YouTube. Mi ku nha nigga nu ta kóre, nu ta kóre, nu ta kóre Si da ka sabe nu ta kóre, si da ka sabe nu ta kóre, si da ka sabe nu ta kóre. Pessoal, N ka sa si nhos raporta ma kel odju li oji sta un koxa vermelhu. Ya, N ten kel odju li duenti. Mas kel-li sta fixi, nton el sta ta manda kel-li milhoras, ok? Mas sen brinkadera, gosi nu kontinua ku nobidadi kriolu. Sozinho nas ruas é tema ki djunta JZK, Levenice y FZ na un múzika. É proposta ki nu ta traze nhos gosi pa nhos txeka. Eu tô sozinho nas ruas, o tempo passa, a vida muda, o mundo gira e circula, o ano avança, não recua. LP djunta ku Badan BKS pa traze tema Lembo. Videoclip dja sta ta roda, sta na kanal di Prisma Video, N ta konvida nhos a txeka un padas. Everyday é é ti ki n'odja Lambo na nha driveway Nu ta sunha altu, nu ka ta faze múzika ki é pa subi palku Bo dizeja staba na nha sapatu Un futi futi ti ki dja n'safa. Agora nu bai pa kes meninas ki dja djunta na un múzika ta apela korer mão, ta txoma algen pa kore-s mão, tipo es fla ben kore mó, ben kore mó na nha korpu. Agora N ka sabe si é pa tudu algen bai pa kore-s mó Ô é pa un algen spesífiku? Minis, nhos ten ki sabe mo ki nhos ta fase. Pamodi, imajina, nhos ta anda na rua, algen bai txiga kóre nhos mô, será ki ta fika fixi ô nhos ta entra na fight? Bon, ta spera ma no, pamodi na múzika nhos fla pa bai pa kóre mô. Ô é sô interpretason? Nhos ten ki sklarese a kenha nhos ta poi la, istu é para xis flanu, asi pa dipôs ka ten prubléma, ok? Ntende? Pô rapaz alvês ta inpolga, ta pensa ma é múzika é pa es. Es pode txiga kóre mô, pode da prubléma, mas prontu. I N sa ta fala nhos di Flavinha Trap Girl ki djunta ku Jennifer Araújo, Amina Garcia i Shorty Dope. Tema Ben Kóre Mô. Dja sa ta roda li na YouTube, nhos txeka i nhos ba txeka mininas. Ben kóre mô, ben kóre mô Di kel jetu dexa-m loku Ben kóre mô, ben kóre mô Ben kóre mô na nha korpu Ben Bom pessoal, kel-li foi novidadi kriolu di oji. N ta spera ma bezotu kurti. N ta konta ku nhos komentáriu di sénpri. Nhos partilha si nhos atxa interesanti. Nhos poi gostu i inskreve nes kanal si inda bu ka inskritu. Abo sabê kual é. One love.